Tervitused, tervitused. Tunne, taju ja mõtlemine on siis tänase saate teemaks. Ja ootame rahva saatesse ja siis hakkan rääkima. Kes vaatavad järgi, nemad saavad lihtsalt natukene edasi kerida ennem kui ma päris oma rääkimisega hoogu satun. Tunne, taju ja mõtlemine, mõtlemises tekkiv, nii öelda, analüüs, hinnang, sellele järgnev emotsioon ja emotsiooni najal tegevusse minemine. Aga kus see elu siis päriselt toimub, kus olen mina seal, kus olen mina seal, ehk siis tunne, taju ja mõtlemine. Tunnete teate, mis asi on tunne. Aga enne veel, ma ütlen tänase saate sponsorid või nii öelda, kes on teinud minu kontole annetusliku kingituse nii. Kallis Maris ja kallis Toivo, ma tänan, ma tänan, ma tänan. Ja annetuslikud kingitused minu kontole on kõik teretulnud ja see teeb mulle aina rõõmu juurde, et minu kallid fännid mind minu saadet toetavad. Nii, aga tunne, taju ja mõtlemine on siis selle saate teemaks. Tunne. Te teate, mis asja on tunne, jah? Et kõht on tühi, see on tunne. Et toas on külm või soe, see on tunne. Kas kingad on suured või kingad on kitsad, see on tunne. Mis veel on tunne? Ehk siis tunne on see, kuidas toimetab instinktiivne väike laps. Kui inimene sünnib, siis ta on suure nisti tundes. Ta on kohal, ta on hetkes, ta lähtub ainult hetkes olevast tundest. Väike sündind beebi ei mõtle veel ja suurem jagu loodust ka ei mõtle. Nad on hetkes ja instinktiivses toimetamises. Loomad, linnud, kalad, nad toimetavad suurenisti instinktiivses tundest lähtuvalt. Tunne käivitub instinkt ja seejärel toimub juba tegevuslik liikumine. Kui inimene on väike, siis tal samamoodi on tunne, kas ta tahab süüa, juua, magada, kas ta tahab mähkmeid vahetada, ta annab sellest täiesti selgelt teada. Ja see on tunne tema sees ja suurenistiga instinktiivne tunne. Instinktiivne tunne küsida ja otsida suuga rinnanibu, et saada siis süüa. Kui väike beebi panna vette, siis tal instinktiivselt saab sõnumi, ta on vees, nüüd tuleb hakata ujumisliigutusi tegema. Tunne, et ta on nüüd vees ja ta peab hakkama liigutama oma käsi jalgasid. Kui väike beebi sünnib, siis tema instinktiivne tunne annab talle teada, et ta peab nüüd hakkama ujuma, kui ta sündis vees. Kui väikest beebit liiga kiiresti liigutada ühest kohast teise, siis tal on tunne, nagu ta kukub ja ta hakkab kätega haarama. Ehk siis tunne annab talle teada just kui nagu ta kukuks. Kui väikese beebiga liiga kiired liigutusi teha, siis ta käed instinktiivselt hakkavad haarama millestki kinni, et siis kaitsta oma kukkumist, natukenegi leevendada. Ta ajab käed jalad laiali, et siis oleks võimaliku toetuspinda rohkem,
millest kinni haarata. See on tunne. Aga mis ajal siis hakkab inimene mõtlema? Ma olen teinud juba ühe saate sellest. Sellest emotsioonidest, et emotsioonid on õpitud ja mõtlema hakkamise nii-öelda sundimine tegelikult on ka õpitud. Kui teile keegi ei oleks mõtlemist õpetanud, siis te üsna vähe kasutaksite mõtlemist. Mõtlemine on õpetatud ja emotsioonid mõtlemisele järgnevad. Emotsioonid on õpitud. Ja mõtlemine algab siis lapsel sellel momendil, mil ta on sunnitud paigal püsima, mil ta on sunnitud vaikseks jääma, ära tee nii palju lärmi, ole kus, ära jookse nii palju, ehk siis sunnitakse teda paigal püsima, sunnitakse teda vaiksemalt olema, sunnitakse teda kinnisemaks minema, ehk siis ta ei saa teha oma lapsed tunde ajal toimuvaid instinktiivseid tegevusi. Laps näeb palli, siis laps proovib liigutada ennast palli suunas. Aga kui nüüd lapsele öelda, et püsi paigal, ära rahmelda nii palju, ära jookse siin ringi, sa ajad mind närvi, ole vaiksemalt ja ole nüüd mõnda aega kus või laps räägib siis, kui kana pissib. See kõik tähendab seda, et kui lapselt võetakse ära tunde najal, laps tunneb, et ta tahab teha häälitsust. Aga nad ju häälitsevad alguses seda, et nad teevad kõiki hääli järgi. Et kui ta kuuleb mingit häält, siis ta ju tahab seda kohe järgi hakata tegema. Ja see on täiskasvanule üsna närvi ajal, on ju niimoodi. Kui auto sõidab mööda, prrrr, siis laps proovib samamoodi prrrr järgi teha. Prrrr. Ta teebki kõiki häälitsusi järgi. Ja see väike inimene teeb siis ju üsna palju lärmi koos üsna suure liikumisega. Ja nüüd ongi see moment, et kui see väike inimene, mida kiiremini ta paikseks oma liikumisega paikseks sunnitakse, seda rohkem läheb see liikumine sisse poole. Ta peab oma tunnetusliku liikumise maha suruma, alla suruma, kinni hoidma. Sest et kui ma nüüd liigun sinna poole, siis ema näeb ja siis ta saab pahaseks ja kui ta saab pahaseks, siis ta vaatab mind sellise pilguga ja kui ta vaatab mind sellise pilguga, siis ta võib ju mind lüüa. Ja siis ta võib mind sakutada ja siis ta võib mind kinni hoida ja siis ongi, mida rohkem laps kinni hoitakse, mida rohkem lapse häälitsused, nii öelda, vaatad lapse häälitsus sellise kurja pilguga, see on signaal, ma ei tohi häält teha. Ehk siis kõik see tunde najal toimuv sisemine ja välimine liikumine, pannakse kinni. Ja sellel ajal, kui laps on kinni pandud, algabki mõtlemine. Aga mõtlemine tähendab juba seda, et kui ema ei näe, siis ma tohin. Kui isa ei näe, siis ma tohin. Kui vanaema ei näe või lapsehoidja ei näe, siis ma tohin. Ehk siis sellel momendil toimubki mõtlemine ja see mõtlemine on õpitud ja mõtlemisest tulenev kinni hoidmine, et ma hoian ennast oma tegevust kinni, oma liikumist hoian kinni, oma häält hoian kinni. Ja, aga kui ühel momendil ma ei suuda, siis ma pean seda ju kuidagi välja näitama ja tekibki jonn, trots, viha, kius, jonn, kättemaks. Ja kuidas laps seda õpib oma emalt isalt, sellepärast, et nemad on ka ju sisse poole kinni hoidmisega. Sellepärast ta oma emalt isalt seda õpibki.
sest et ka ema isa on kord kinni hoitud, ta ei saa, ta ei ole saanud liikuda, ta ei ole saanud suuliselt väljendada ja nüüd lähebki selleks suureks mõtlemiseks ja kui sa enam oma sisemise sellise uudishimu kinni kuidagi ei saa hoida ja sa ei saa ikkagi seda ka väljendada või seda uudishimu korda saata, et ema ei luba minna väravast välja, siis ma jonnin seal värava ees seni kaua, kui ma saan sealt väravast välja. Ehk siis see sama moment, et mõtlemine tekib siis, kui tekib mälu ja mälu on see, et laps hakkab just kui mäletama seda, mida tohib ja mida ei tohi. Sest et kui ta on veel väike beebi, siis tema ju tohib kõike. Ta tohib öösel kell 3 karjuda ka 3 tundi jutti. Tema ei tea, et seda öösel kell 3 tundi karjuda ei tegelikult ei ole ilus või eetiline ja moraalne ja teised tahavad magada ja meil on naabrid ja isi tahab hommikul tööle minna, aga kui sa karjud, vaat tema seda ei tea. Ja mõtlemine, kui selline tekibki siis see, et on hästi palju reegleid, mida tohib ja mida ei tohi. Ja see väike laps saab tegelikult hästi palju peale seda informatsiooni, et suurem jagu maailmast ei tohi. Ehk siis temale antakse see ruutmeeter pinda, mängi siin, ära siit kuskile mine ja mängi ainult nende mänguasjadega ja ülejäänud maailmat sa ei tohi. Ja siis ongi see, et lapse mõtlemise juures, et mida ta tohib ja mida ta ei tohi. Ja kui ta hästi palju on seda, mida ta kõike ei tohi, siis tekib jah see jonn, trots, kius, hammustamine, jalaga löömine, käega löömine, kõik taolised lood, see on sisem tunnetes tekkinud kinnihoidmise agressiivne puhang. Emotsionaalse, ehk siis häälitsuse kinnihoidmises tekkinud emotsionaalne puhang, ehk siis jonnimine, nutmine, karjumine, koledate häälte tegemine, et anda märku seda, et mina tulin siia maailma, Ja minul on õigus siin maailmas olla ja sellest maailmast huvi tunda. Ja kui sina, kui lapsevanem, kui vaataja sellest aru ei saa, siis ma tegelikult ikkagi salaja kõike saan. Ja nüüd ongi see sama moment, et kui laps peab hakkama kõike meeles pidama, mida ta tohib ja mida ta ei tohi, siis tekibki mälu, tekibki arhiiv nendest tegevustest, nendest häälitsustest, mida ma tohin ja mida ma ei tohi ja kuidas ma tohin ja kuidas ma ei tohi. Ja nüüd ongi see, et emotsioon tekib lastel alles siis, kui ta on asunud mõtlema. Ja mõtlemise tulemusena ta saab signaali, et suurem jagu maailmast on talle keelatud ja ta ei tohi. Ja põhimõtteliselt ongi nüüd niimoodi, et selle mõtlemise tulemusena teatud lapse kasvades tekib ka tal siis mälu sellest, ehk siis meenutus kõike sellest, mida ta ei tohi. Ja siis tekib talle ka veel see nii öelda tuleviku aspekt sinna juurde, ehk siis kujutlusest tuleviku, mida ta ka ei tohi. Ja siis tal ongi raske hetkes olla, kohal olla, sest et
suurem jagu maailmat ei tohi ja ei ole lubatud. Sest et laste vanemate ja laste hoidjatega või laste vanaemade vanaisadega on ka see lugu, mida rohkem nendega tohiks kõike läbi elus kogeda. Tohibki puu otsa ronida koos nendega näiteks või tohibki ujuma minna ja tohibki palja jalu seal nii metsa alla minna kui liiva peale minna, kui kivide otsa minna, ehk siis saada seda elu kogemust, mida kõike tohib. Aga kui öeldakse peale, et ära roni sinna, sa kukud sealt alla, sa määrid oma riided ära, sa lõhud oma riided ära ja pealegi sa võid haiget saada, sa murrad oma luud ja kondid ära ja üleüldse sa võid seal surma saada. Siis see jutt on juba programmeerimine, ehk siis kodeerimine. Ja nüüd ongi see, et mida rohkem see lapse vanem või lapse vaataja, nii öelda, lapse hoidja, kõik oleneb nüüd sellest, mis juttu ta sellele lapsele räägib, mida ta kõike ei tohi ja veel ütleb otsa, mida kõike juhtub siis, kui laps peaks seda hakkama tegema. Ja mis siis edasi saab? Saabki see, et laps tuleb suurenisti ära oma tundest. Tal ei ole varsti enam seda tundes olemist, hetkes olemist, vaid ta lähebki ära mõtlejaks ja mida kiiremini ta läheb just kui üle mõtlejaks, seda kiiremini ta saab iseseisvamaks ja meenutab just kui täiskasvanud. Aga mida kiiremini laps saab täiskasvanuks, seda kiiremini ta unustab ja minetab ära oma tunde. Tunne. Ehk siis tegelikult ongi nüüd niimoodi, et tunne annaks meile teada hetke reaalsusest, mis päriselt on olemas. Aga nii pea, kui ma hakkan mõtlema, nii pea ma ju ei asu tundes, vaid ma mõtlen, mida mul minevik selle kohta räägib ja mida võiks see tulevikus tähendada. Ehk siis ma lähengi just kui selle hetke meenutuse analüüsi ja tuleviku, ehk siis tuleviku kujutluse hinnangusse, et kuidas see tulevikus võib mulle mõjuma hakata. Aga mõlemal juhul on see, et tegelikult tollel hetkel ei ole kohal sinu mineviku meenutust reaalselt ja ei ole ka veel tuleviku kujutelma seal koha peal. Koha peal sul on ainult reaalsus ja reaalsusest saadav informatiivne tunne, et mul on soe või mul on külm, kui mul on külmem, ma panen kampsuni peale. Aga kui ma nüüd hakkan mõtlema, siis kuule, et ma pean kindlasti kampsuni kaasa võtma, sest et ma seal tuul tõmbab ja siis ma võin külma saada ja kui ma saan külma, siis ma jään haigeks ja noh, ma olen ikka niimoodi haigeks jäänud ja ema ka ütles, et nohu võin sellest saada ja see on ju kõik, mis see on. See on, mis jutt see selline on? Pane kampsun peale, sa saad nohu. Nohu veel isenesest reaalselt kohal ei ole, aga juba kodeering toimub. Sest et kui laps lähtuks tundest, siis igal ühel isikul on täiesti ainulaadne maailma tunnetus. Mõnel on külm, mõnel ei ole külm. Ja mõnel ei hakka mitte kunagi külm. Ja mõnel on kogu aeg külm. On ju nii? Ja nüüd, kui sulle juhtub see ema olema, kellel on kogu aeg külm, siis mis juhtub? Siis on ta pantud laps kogu aeg väga paksult riidesse.
nagu kubujuss. Ma olen näinud suvel ka lapsi, kellel on müts ja kindad käes. Ja ma mõtlen, mis asi see on. Aga see ongi see, et lapsevanema ei on oma lugu peale räägitud, kuidas tema lapsel on hea. Aga kuidas laps saab oma tunnet hakata kasutama, kui tema peale on pantud ema jutustatav lugu. Kuidas see laps saab olla ise, tema ise, oma tunnetega ja oma tunnetusest lähtuva informatsiooniga. See on väga ebarealistlik informatsioon, kui ema paneb lapse riidesse lähtuvalt ise enda tunnetusest. Ja siis ta imestab, et laps on pidevalt higine ja higine ja higine. Laps loomulikult on tuuletõmme ja tuleb lõpuks nohu. Nahkmärg, kogu aeg nahkmärg. Loomulikult on seal tagajärjed. Aga ema peas on see, et ta laps ongi selline natukene väeti ja jääb iga asja peale haigeks. Tegelikult jah on see, et igal inimesel on oma ainulaadne tunne, kuidas tema temperatuure tunneb, aklimatisatsioon. Igal ühel on täiesti erinev. Nii, aga läheme nüüd selle, et nii, nüüd te olete jõudnud, lähme sellest lapse rääkimise loost, tuleme välja ja saame nüüd täiskasvanuks. Nii, mis meil alles on? Alles on see, et tunnet teil enam ei ole, sest et te saite seda kasutada heal juhul oma elu esimese aasta. Siis te saite peale oma ema, isa ja lapsevanemate kodeeringud, ehk siis see, kuidas nemad mõtlesid. Ja oma mõtlemise järel käitusid. Aga see, kuidas käitub mõtleja, see, kes juba mõtleb, see lähtub alati mineviku meenutusest ja tuleviku kujutlusest. Ta ei ole enam ühenduses hetke reaalsusega, mis on päriselt olemas. Seega, kui teie ka suurenisti oma ajast tegelete mõtlemisega, siis te ei ole üldse hetkes. Te ei ole reaalsusega ühenduses ja reaalsuses asuva informatsioonist te ei tea mitte midagi. See on imelik mõelda, on ju nii? Et kuda, imelik mõelda, no mis ma nagu siis soovitan praegu? Ma soovitan teil tegelikult mõtlemine täiesti kõrvale panna ja minge alguses tundesse. Et mis tunne on? Tunne on. Proovige mõelda, mis tunne on see, kuidas te riided on vastu nahka. Mis tunne see on? Mis temperatuur teil toas on? Proovige tajuda seda. No ma rääksin praegu tajuda, aga räägime korraks et selles hetke reaalse tundest, mis on. Ma tunnen, et kuidas ma istun praegu selles tugitoolis. See on reaalsus, kui te olete oma hetke tundmises. See on päris reaalsus ja see on päris informatsioon. Kõik ülejäänud, nii öelda, et kuidas on siis nii, et me nii tihti läheme üle hästi kiiresti mõtlemise peale, et me peaaegu seda tunnet üldse enam ei kasuta. Noh, sest et jah, meilt õpetati sellest kohe välja tulema ja kohe mõtlema asuma. Aga mõtlemine tähendabki nüüd seda, et nagu ma ütlesin teile, et mõtlemine on seotud kohe sellest, et,
mida ma kõike ei tohtinud ja mida ma kõike ka edaspidi ei tohi. Sealt ma hakkan alla suruma, allasurumises tekib ühel hetkel emotsioon ja emotsioonis asub inimene, tal ei ole üldse kontakti reaalsusega. Et näiteks, kui te olete pidevalt juba mingis alalises emotsioonis, siis teil ei ole hetke reaalsusega mitte mingit ühendust. Sest et emotsioon on juba mõtlemise tulemus. Te asute juba tulemuses. Te olete, et mõtlemine tähendabki nüüd midagi taolist, et noh, ma proovin, ma vaatan, kuidas ma saan veel paremini seda selgitada. On see, et kui ma oleksin see ühe aastane veel, see ühe aastane ja oleksin tunne, siis ma olen kohal. Ma ei pea mõtlema, mis oli eile, mis tuleb tunni aja pärast. Ma olen üleni kohal. Ja see tähendab seda, et suurem jagu siin hetkes olles ei ole mul probleeme. Sest suurem jagu probleeme on välja mõeldud. Siin hetkel koha peal mul ei ole ka emotsioone, kui ma oleksin hetkes, sest et emotsioon tekib alati alles peale mõtlemist. Sest et mõtlemine tähendabki seda, et te läksite analüüsima, hinnangusse, arutelusse ja võrdlusesse oma meenutustega, ehk siis mineviku meenutusse ja tuleviku ettekujutlusse. Ja te hakkasite seda võrdlema oma vahel. Aga võrdlema tähendab ju seda, et sul on mingi materjal, mille vahel sa oma vahel võrdled. Aga selle jaoks, et võrrelda, sa pead ju nagu mõtlema, mida võrrelda. Ehk siis sa võtad oma mineviku jutustatava loo ja siis sa hakkad seda võrdlema oma tuleviku ettekujutluse jutustatava looga. Ja siis sa saad selle tulemuseks mingi emotsiooni, mida sa tunned. Aga kui sa võtad mineviku loo, siis see mineviku lugu siin koha peal ju enam ei ole, see on minevikus. Kunagi oli niimoodi. Seda koha peal suurenist ja ammu enam ei ole. Ehk siis selles hetkes seda ei asu. Ja tuleviku kujutluse, et küll oleks, kui ma teen nii, siis tulevikus oleks nii hea, siis mul hakkab hea seal kuskil, tulevikus hakkab hea. See tähendabki, et mõtlemine on hinnangud, ta on analüüs, ta on võrdlus ja tihti me seda mõtlemist ka veel hääldusena kommenteerime, ehk siis läheme kas hea või halb, ehk siis peale mõtlemist tekib alles see polaarsus. Polaarsus on midagi taolist, et siis tekib alles must ja valge, hea ja halb. Kui tegelikult on maailm siin praegu ja kohe hetkes olles selline nagu ta on, aga mõtleja hakkab seda alles analüüsima ja kirjeldama, noh, kas on valge või pime või ilus või kole, alles mõtleja annab sellele ilusa või koleda selle hinnangu, alles mõtlejale annab hinnangu ja just on seegi, et see mõtleja, et analüüsida, et anda hinnang, ta ju kulutab hästi palju energiat, sest et koha peal just kui siin reaalselt hetkes tundes olevat inimest ei ole üldse olemas, vaid on just kui üks suur analüütik, mõtleja ja üle mõtleja. Põhimõtteliselt, kui teie töövaldkonnaks olete analüütik,
siis on mõtlemine jah tervitatav ja te peate läbi analüüsi andma mingisuguse tulemusliku vastuse, mida te analüüsite. Aga kui te oma elus oma töökohalt ei ole analüütik, siis põhimõtteliselt on see, et hästi palju energiat kulutate mineviku lugude meenutamisele ja siis sellele hinnangu omistamisele ja tuleviku kujutluse analüüsile ja selle hinnangu omistamisele. Hästi palju energiat. Aga kes siis koha peal on? Kes siis hetkes on? Kui te asute emotsioonides, et olete pidevalt mingisuguses alalises emotsioonis, näiteks pidevalt olete juba selline ärevil või allaheitlik või tagasihoidlikkus. Näiteks tagasihoidlikkus või häbelik olemine. See tähendab ju seda, et te hoiate midagi tagasi. Häbelik olemine ja tagasihoidlikkus on õpitud käitumisvormid ja ei ole nii, et ma olengi häbeliku iseloomuga või mu isiku omadus ongi häbelikus. Ei, see on õpitud. Õpitud. Ja häbelik tähendabki seda, et sul on hästi palju peale loetud seda, mida tohib ja mida ei tohi ja mis moodi üldse tohib ja suurenisti sa said maailma, mida ei tohi. Ja häbelik tähendabki seda, et ma proovin niimoodi olemas olla, et keegi mind ei märka ja siis ma ei saa pahandada. Ja siis tekibki see häbelikus. Sul ei ole lubatud liikuda, sul ei ole lubatud küsimusi esitada, oma häälitsusega väljendada. Ja mida rohkem sind on justkui maha surutud, alla hoitud, see on tulemus. See isiku omadus, see iseloomu joon, see on õpitud. Seda häbelik ja tagasihoidlikum ja vaiksem oli võibolla su ema isa või su lapsehoidja või su vanaema juba. Ja siis ongi niimoodi, et oh, sa oled nii vanaema moodi, ta oli ka selline hästi vaikne. Ei julgend midagi teha ja ei öelnud mida, ei julgend midagi öelda ja taoline. Et justkui nagu iseloomud oleksid pärandatavad DNA kaudu. Ei. DNA kaudu teil on super inimeseks olemise potentsiaali kõrgemad väärtused. Kõik on teil olemas selles DNA-s. DNA-s on teil olemas ka kõik haiguste register, peaaegu suurenisti. Väga vähe haiguseid on nii öelda DNA-le. Lihtsalt see, et kas see haigus aktiveerub või ta ei aktiveeru. See oleneb kõik juba sellest, millise emotsionaalse pingega inimene teatud organite kaju, kude ja raku kude kahjustab. Ja näiteks see ongi see, et kui vihastamine on emotsioon, mis tuleneb mõtlemise analüüsist, reaktsiooniks on vihastamine. Vihastamise tulemuseks on südamega seotud haiguste ilmingud. Siis ongi see, et isal oli juba südahaige ja pojal on südahaige ja tegelikult ongi see, et pärandati siis mõtlemine, mõtlemises tulenev reaktsioon muster, mille tulemuseks oli vihastamine. Ja isal oli selline iseloom ja pojal on selline iseloom ja tegelikult kui nüüd saaks võtta, panna kõrvale kõik oma mõtlemise, järelikult kui ma panen kõrvale mõtlemise, siis ma panen ka kõrvale selle tohutu analüüsija. Ma panen ka kõrvale hinnangud. Ja mis jääb alles? Jääb alles hetk. Ainult see hetk ongi. Olevik jääb alles. Nii pea, kui te mõtle ja kõrvale panete, jääb alles hetk.
ja hetkes olija on suurem jagu asubki selles rahus, hinge rahu, rahus. Selles, kui ma olen hetkes, siis mul on oma hetke sisemine hingerahu, siin on vaikus, siin on küllus, siin on kõik olemas ja mina olen siin iseendaga olemas, sest et mina tunnen seda, kuidas mina olen endaga siin praegu istumas, olemas. Niipea, kui ma hakkan mõtlema, niipea läheb kõik hästi keeruliseks, sest et mõtlemine on meil kogu aeg ületöötamises ja tunne kui selline on peaaegu unustatud. Ja räägi, jõuame nüüd tasahiljuga, oota, üks koht veel, mis ma tahtsin rääkida sellest, et kui ma olen hetkes, siis ma suudan seda hetke ümbruse reaalsuse informatsiooni võtta otse vastu, ilma mõtlemiseta, ilma hinnanguta ja ilma emotsioonita. Ma olen hästi neutraalses. No, hingerahu tähendabki neutraalsuses. Ma suudan informatsiooni otse vastu võtta ja ma ei omista sellele hinnangut ja ma ei hakka seda analüüsima, kas see on ilus või kole. See on lihtsalt see, mis on. See hetk ei ole ilus või kole, see hetk on see, mis on. Ei ole teist hetke. See hetk on. Mõtleja ütleb, et no see on ikka ilus hetk või on see kole hetk või kas see on mulle kasulik hetk või kas ma saan seda hetke kuidagi kaubaks teha või teenuseks teha või maha müüa. See on juba kes? See on juba mõtleja, kes mõtleb läbi tuleviku kujutluse. Nii, aga nüüd ongi see, et kui inimene läheb mõtlemisse, siis mõtlejal puudub kontakt reaalse informatsiooniga. Ja seal mõtleja, näiteks kui keegi tuleb sulle ja ütleb mingi informatsiooni koos mingi emotsiooniga. Nüüd olenebki sellest häälest ja sellest hääletoonist ja sellest lause esitajast, kui kõrge häälega ta seda esitab. Ehk siis ta teeb seda koos emotsiooniga. Ja kui sa ei ole hetkes, siis sa võtad hetkega selle emotsiooni kohe üle. Keegi tuleb vihasena sind sõimama. Kui sa oleksid hetkes, siis sa lihtsalt näed, et keegi on oma draamas. Ja sa lihtsalt oma neutraalse tundega vaatled, kuulad, vaatad seda sõimajat. Ja kui sa oled hetkes, siis sellel sõimajal on tegelikult informatsioon, mida ta soovib sulle edastada, aga ta teeb seda teatud kujul. Nii öelda, et tegelikult kui sa võtad sealt ainult selle informatsiooni vastu, mida ta üritab sulle edasi öelda, siis informatsioon alati ise, puhas informatsioon ise on neutraalne. Aga miks siis närvi lähed, kui keegi tuleb sind sõimama? Närvi lähed või no öelda endast välja lähed või niimoodi tekib ka sinul emotsionaalne reaktsioon, tekib sellepärast, et sa ei oska enam informatsiooni, puhast informatsiooni vastu võtta, vaid sa tegeledki emotsioonide vahetamisega. Seega me ei vaheta realistlikke tundeid enam, vaid me vahetame emotsioone oma vahel. Emotsioon ise on tihtipeale ülemõeldud reaktsioon. Ja
Ja tihti ongi see, et kui miski töötab üle, ehk siis isegi kui ta on negatiivne emotsioon, siis sa oled üle mõelnud. Ja isegi siis, kui sul on väga ülipositiivne emotsioon, siis sa oled ka üle mõelnud. Ja ülinegatiivne emotsioon küsib tegelikult hästi palju tähelepanu ja energiat sinu käest. Ja ülipositiivne emotsioon küsib ka hästi palju tähelepanu ja energiat sinu käest. Et põhimõtteliselt, et miks me siis otsime ikkagi neid positiivseid emotsioone ja mõtle positiivselt ja kõik taoliselt, on see, et me oleme suurem jagu hõivatud oma negatiivse mõtete üle mõtlemisega ja me proovime seda kuidagi balansseerida positiivse emotsioonide üle mõtlemisega, et siis natukenegi oleks tasakaalus. Kui tegelikult on see koht, et kus see rahu siis päriselt on? Et kas negatiivseid emotsioone tohib täpselt sama palju olla kui positiivseid ja siis ma olen ei, siis sa tegeled ikkagi mõtlemisega. Mõtlemine tähendab seda, et sa oled analüüsis, sa oled hinnangus, sa oled arvustuses. See on omaette energiakulu. Kuid hetkes siin olles, oled sa ainult realistlik, sa oled kohal, sa oled rahul, sul on siin sina ise ja sa oled kontaktis endaga ja kui sa oled kontaktis iseendaga, siis kontaktis iseendaga on sul kõik olemas. Sul on kõik olemas. Aga nii pea, kui sinu sees on keegi mõtleja, kes räägib, kuidas tal on puudus, siis see on juba mõtleja, kellel on hinnangud ja analüüs ja arvustus, kuidas temal on seal hästi palju ja minul siin ei ole mitte midagi. See on juba mõtleja ja see on ülemõtleja. Sest et kohal olles siin praegu ja kohe seal samas, kus te olete, seal on kõik see hetkel, mis teil hetkel on kõik vaja, on seal olemas. Iseasi on see, et kui te seda ei näe, ei vaatle, ei tunne, siis te asute lihtsalt mõtlemises. Nii, aga mis see taju siis on? Ütleme nii, et tajumine ongi, vaata, tajujad on lausa olemas, nagu selgelt nägijad, selgelt kuuljad, selgelt tajujad. Tajuja ongi nüüd see selline vahelihas või selline vahelugu on see, et sa oled hetkes ja hetkes on kõik see, mis on. Ja nüüd, kui sa hakkad neutraalsel foonil seda hetkes olevat informatsiooni lugema, ilma mõtlemata, nii pea, kui sa lähed mõtlemisse, siis sa ei ole enam tajus. Tajuja on see, kes vaatab maailma ja ta on lahutanud sealt maha iseennast. See on tajuja. Et põhimõtteliselt, kui seda harjutada päevast päeva, olla hästi palju hetkes ja tajuda lihtsalt seda, mida te kuulete, mida te näete, võtke seda informatsiooni ja lahutage sealt iseennast, sest et see mõtleja on meil nagu tagaplaanil pidevalt olemas. See on nagu see pärdik meil siin õla peal on ju, osad räägivad, et on see, see on hea see, kuule sa pead seda tegema, see on sulle väga hea ja siis on see paha tegelane, kuule sa oled nii mõtetu, sul see nii kui nii ei õnnestu. Eks siis vaata koha peal olevat informatsiooni ja lahuta sellest
see pärdik ehk siis see, kes annab hinnanguid, see, kes arvustab, see, kes analüüsib. Informatsioon ise on kõik kogu aeg neutraalne. Inimene ise lihtsalt jutustab ta, nüüd küll on ikka kole lugu ja küll on ikka ilus lugu. Inimene tuleb ja jutustab ta lihtsalt mingisuguseks. Nii. Ma nüüd proovin ka tajuda, kas ma rääkisin kõik ära sellest informatsioonist. Eks siis sellised lause tuli mul praegu veel pähe, et ära sõnumi toojat maha löö. Et sõnumi tooja ja sõnum ise on alati neutraalne. Aga see, kuidas sa sõnumile reageerid, ehk siis lähed mõtlemisse, mõtlemisest lähed reaktsiooni, reaktsioonist lähed emotsiooni ja emotsiooniga lööd sõnumi tooja maha. Või rebid selle toodud sõnumi kirja nagu tükkideks. Ehk siis sõnumi tooja, ehk siis isegi see inimene, kes tuleb ja karjub või vingub või viriseb, iriseb või möliseb või ei ole rahul, tema ise oma olemiselt on tegelikult neutraalne. Aga see, et ta mõtles ennast ebamugavusse, see on tal ainult mõttega loodud lugu. Aga tema ei ole ju see lugu. Tema lihtsalt kogeb seda lugu. Tema oma olemiselt on tegelikult hing ise alati on, inimene ise on alati hinge rahus. Ta on alati rahus. Aga see, kuidas ta on ennast üle mõelnud ja üle mõtlemisest läinud juba reaktsiooni, see ei ole ju tema. Seega mõte seisnebki selles, et kõik need inimesed, kes on mingisuguses reaktsioonis, emotsioon, protsessimises, see ei ole ju nemad. Isegi siis, kui nad on seda alaliselt ja juba teinud alates oma teisest eluaastast, on protsessis, see ei tähenda ju seda, et see oleks tema. Ei, see ei ole tema. See on tema lugu, elulugu. Elulugu on protsessis. Vat nii. Selline otseülekanne siis praegu siit sellisel teemal siit tulemas, tulnud. Ja õhtul ilmselt mul on taaskord tunne, et teen küsimuste vastuste saate. Ja jätan siin kohal teile teiega hüvasti. Õhtul näeme taas ja saate alla tuleb taaskord kontonumber ja te saate minu saadet toetada vabatahtliku kingitusega ja nii lihtne see ongi. Ehk siis teie olete oma olemiselt sellises headuse kehastused siin maa peal ja kõik ülejään. Mina olen headuse kehastus ja teie olete headuse kehastus ja isegi maailma kõige koledam ja jõhkram ja kuritöölikum inimene siin maa peal on headuse kehastus, kuid tema elulugu. Tema elulugu on juba midagi muud. Ja nüüd ongi see, et kui me oleksime rohkem kohal ja rohkem selles tunnetuses, ehk siis neutraalse informatsiooni najal toimetamas, siis maailm oleks hoopis teissugusem paik.
Ehk siis kas mõtlemine on nagu parasiitlus, vaimne hälve isegi. Siis jah, on küll nii. Ma võin seda praegu väita, et ülemõtlemine, aga suurem jagu inimesi ei ole ju enam tundes, mis on hetke informatsioonis, vaid on pidevalt mineviku informatsiooni meenutuses ja tuleviku kujutluse informatsiooni loomises. Seega hetkel ei ole kedagi kohal. Ja kui kedagi pole kohal, siis otsused ja tegevused toimuvad kõik aeg läbi mineviku ja läbi tuleviku kujutluse. Aga sellel ei ole reaalsusega midagi pistmist. Ja seal tulebki nii, et tegin plaane ja Jumal juhatas. Tahtsin ainult head, aga juhtus nii nagu alati. Tšau, tšau. Õhtul näeme taas ja mõelge välja küsimused. Et küsimused ja vastused tulevad õhtul taas ja jälle nägemiseni.